Hola gente de YouTube, estoy haciendo un nuevo video de voy a hacer un nuevo juego y no estaba haciendo tanto video, todo estaba cansando, entonces, pero ahí está. Voy a poner un poco en pausa el video y no, mejor no. Eso no voy a poner acá. Estamos en Cat. ¿Por qué no se puede? No sé qué va a hacer, pero se cortó. Ahí está. Ahora sí. Ahora. Ay. No puedo. No. Me lo puse aquí. No voy a leer tanto en inglés. Wow. A monster coming. No, no. Bla bla bla. Oh, yeah, so you got to believe. Así se va a mí. Un mago de noticias más. Until the earth. Yeah. That's right. That means running fire dragon fire. Good days. Bunnies running. Just ago. It's good. That means do I can never come this way. Como un poco de voz. Esta que
Come on, let's do magic. I want to do it. Attach a non-sticker to open the screen. Oh, das was ist so die Wichte. You can little speed. Jesus. Se escuchan voces son personas que están acá conmigo, ¿no? You can learn new speed at other temples to oil. Oh yeah, my door already tangled. Come on, let's go see if the town cats are safe as we were. Ya estamos en nivel 16. Yes, no está creepy. Just slide. It's King Leonard, the kindest and most valiant king of High. Return to your eyes, I do of you. Agradezcanme los amáis. Oh, what? What with the king? With those on that dragon, little dragon. Llevamos ya 8 minutos. Ya, este video lo voy a hacer de 14. Espero que les guste el video. Si les gusta, dejen un like arriba y suscríbanse al canal para no perderse ninguno de mis videos. No guys, it's right. Let's rise we going to the happy Christmas. Well, dejo guardar la partida. Puedo guardar. Ahí me pasé. The dragon's egg stay away from the water here. Yo no sé ni hablar lo mismo ni lo que significa ni las películas ni ya. Dragons eat the beats cats with the cats. Some part of this list. This ship this trade road. The fans the card para guardar la partida. Lo bueno de este juego es que tiene fields and mountains filled with
show. Crafting al Joe. No. Soy nivel 1. Es fácil. Por eso viste el video con él. Muy buenas gráficas. Este juego es que lo tienes que comprar, pero gracias a una aplicación que te digo, y yo solo te voy a decir cómo descargarse la aplicación y cómo descargar este juego, ¿ya? Esto me recuerda al juego de The Legend of Zelda. Vamos. Tap you sit release in power of the field. Listo, y ahora con cada se sabe. Voy a poner un pausa al video. Ay, yo no sé lo que me pasó. ¿Qué me pasó? Ya, pero eso ha sido, pero más rato vamos a seguir. Espero que les guste. Si les ha gustado, déjenme un like arriba y suscríbanse al canal. Y espero que les haya gustado. Chao.